Hea juhataja ja kolleegid! Ma ei räägi nii karmist asjast, aga ega see nüüd leebe ka ei ole. Vaadake, mõnikord, kui kiirus on liiga suur, ei võta kurvi välja. Seda nii otseselt kui ka piltlikult. Eelmise sügisel olin ma Lõuna Pärnumaal ja metsise suures mängupaigas, varsti lähen sinna vaatama, kus selgus, et Rail Balticu trass ei võta kurvi välja ja läheb otse üle suure mängu. Eila õhtupoole olin ma Tallinna lähedal Raplamaal, kus selgus, et Rail Balticu trass või rong ei võta ka kurvi välja ja nüüd sõidab, nagu noor pere teada sai, otse nende aknalt läbi. Läheb üle Keila jõe, mitte otse, vaid Viltu. Muidugi häda pole nii hull, kui ühe inimese, kelle majast ta läheb otse läbi. Ma seisin õhtul peremehega selle maja ees ja mees oli 6 aastat juba. Vahepeal oli lootus, et trass läheb natuke eemale, võtab kurvi välja, nüüd selgub, et läheb otse läbi selle. Ja rahad on suured. Ma ei oleks rääkinud, kui täna ei oleks riigieelarve kontrolli erikomisjonis arutatud avaliku sektori investeeringute arukust. Rail Baltic 1,21 miljardiga on seal tõeline peremees. Ja mis siis tulemus on? Tulemus on see, et tihti, nagu me täna kuulsime ja raportis on näha siin, me ei võta riigina avaliku sektorina kurvi välja. Ma ei räägi, sellest läheb kallimaks, puuduvad ka analüüsid, sotsiaalmajanduslikud, kuidas see tavalisele inimesele, kuidas selle loodusele, metsisele, nendele inimestele, kes trassi, võimaliku trassi juures elavad ja aastaid hirmul on, ootavad, et äkki tuleb elektronkiri, ei tea kunagi millal, kas täna või järgmisel aastal ja selgub, et siiski läheb rõdust mööda, akna alt mööda. Aga võib-olla järgmine kord läheb 100 meetrit eemale ja selline hirmus elamine ei ole normaalne. Või nagu mulle eile räägitakse, et olete nõus, siis saate motivatsioonitasu, suurt motivatsioonitasu. Aga teate, kui suur see motivatsioonitasu on oma kodust nii-öelda loobumise eest? 1000 eurot. Rääkimata vibratsioonist ja kõigest sellest muust. Vaadake, jah, see ei võta kurvi välja. Me peaks vaatama ka riigina ja riigi meestena, kuidas me selle kurvi välja võtame. Muusest tuleb välja, ma ei tea, kas te teate seda, et Eesti riik on maailmameister avaliku sektori investeeringute puhul. Maailmameister. Ükski teine riik ei ole nii suure protsendiga SKT-st kui meie. Aga selle mõttekus, selle sotsiaalmajanduslik kasu, selle mõju inimestele reeglina ei ole uuritud, ei tea. Paneme kirvega, paneme kurvist välja päris tihti. Aitäh! Aitäh!